Hola chicos, estamos en un nuevo video. Y perdón por no hacer el video ayer en las 3 de la mañana, pero 3 en punto. 3 de la mañana. Pero ¿qué tiene? Hice 2 en la noche, una a las 9 y una a las 10. Ahora son las 6 de la mañana con 52 minutos. Y pues ahora les voy a estar enseñando todas las horas para poder ver. Mira, ahí viene el gato y aquí está mi perro. Miren, ahí está mi perro. Miren, y este es mi perro. Di hola a la cámara, Lukis. No, es que no se ve. Ese es mi perro. Ese. Miren, se pone para que le haga cosquillas. Vamos con el gatito. Chiquito, tan hermoso. Y ese es el gato. Mire cómo se molesta. Te vamos a llevar. Bueno, vengan. Ayer igual está abierta. Y esto. Cállate, vale. Y esto no estaba abierto. No lo estoy haciendo. ¿Qué? No lo estaba haciendo para asustarlo, sino para que llevas a tu gato y a mi cachorrito no. Vengan. Miren, aquí fue donde grabamos el video de miedo. No sé si les gustó, no sé si le han dado like, no sé si lo han visto todavía. Pero el gato se va. Pero, ¿qué tiene? Ustedes sé que lo van a ver, se van a suscribir a mí. Y sé que van a darle un buen like. Y pues, dejen sus comentarios acá abajo. En donde puedan decir todo lo que quieran. Entonces, denle like y que les haya gustado los demás videos. Entonces ahora quiero que vengan. Este video va a ser como yo me subo a la azotea. Y sin escalera, ahí está, miren. Ahí está en la escalera. Ahí está. Vengan. Síganme. Al gato. Sí, el gato más así. Graba. Mírenme, pero a la bien fuera. Ah, no, es que aquí está el perro. Mejor por acá, venga. ¿Dónde está? Pense. Volteate. Listo, ya. Es que fui al baño. No quería hacer aquí hoyos. ¿Eso qué? Síganme. Esta antes era una casita, más que mi tío me la destruyó. Hasta chicos. Hola. Ahora vámonos para allá para que me puedan ver.
no voy a dejar de grabar. Yo sé que esto es muy poco. Me asustó. Míralo, miren, grábalo. Se subió él solo. ¿Quieres venir conmigo? ¡Ey! ¿Quieres venir conmigo, bebé? Dame. Sí, todo. Por eso te digo que cuídame. Sí sale. Ah, este gato es muy gordo, miren. Pero es gordo, pero a la vez es muy flaco porque miren esa osura. Yo soy sexy. Hola, yo me llamo Mario. Les suscriban y que sean muy buenos y que sean bonitos y que les guste. Gracias. Mi gato. Vengan, vamos a meternos a la casa. Si quieren me quedo aquí. Vamos, tráetelo. Mi hermana fue por Lucas, un perro chihuahueño. ¡Ay! Kevin. Claro que le vas a dar like porque hay un perro chihuahueño. Y das like porque hay un gato. Las dos mascotas preferidas, los amigos. Ese es Lucas. El gato corriendo. Este es el gato. Deja de correr, maldito. Oh, se pegó. Te pegaste en el piecito. No, por eso te pegas. Vamos por mi gato. Mira. Ya te agarré. Ya, fíjate, ya. A ver. ¡Ay! Mi tigrecito, mi amor, mi chiquito bebé. No, mira esos huevotes negros. Espero que les haya gustado y hasta la próxima.